Pamiarsa, Bala Praja Dalem Tarukan mikelingin Swasti Wanti Warsa kapertama sane kalaksanayang ring Pura Pedarman Pusat, Para Gotra Sentana Dalem Tarukan, Pulesari, Peninjoan Tembuku, Bangli. Parikrama inucap kajangkepin makudang-kudang acara sane matetujon antuk nincapang karumakatan tur pasikian pasemetonan Para Gotra Sentana Dalem Tarukan. Ring sajeroning edan acara hari ulang tahun pertama Bali Praja Dalem Tarukan, silih tunggilnyane kamargiang upacara majaya-jaya pengurus miwah anggota Bala Praja sajebag Provinsi Bali, pengurus miwah anggota Forum Pemuda Dalem Tarukan sawewengkon Kabupaten Karangasem, panyukserahan bendera Bala Praja miwah stempel, raris kalaksanayang puncak hari ulang tahun kapertama Bala Praja Kampuh Poleng Tanpa Tepi. Selanturnyane kamargiang pangubaktian sinarengan. Upacara inucap kapuput olih Petang Diri Sulinggih tur kaenter Jero Gede Kompiang miwah jajaran paruman panglingsir Para Gotra Sentana Dalem Tarukan Kabupaten Karangasem. Sasampun puput, raris kalaksanayang pemilihan pengurus Bala Praja Kampuh Poleng Tanpa Tepi Pusat, raris acara pamikukuhan kepengurusan, saha kalaksanayang panyukserahan bendera Bala Praja miwah stempel pengurus pusat majeng pengurus Bala Praja Kabupaten Kota. Sasampun samian mamargi antar, raris kalaksanayang puncak hari ulang tahun kapertama Bala Praja Kampuh Poleng Tanpa Tepi, sane kameriahang antuk acara pemotongan tumpeng miwah sesolahan kesenian. Antuk selanturnyane samian sane rauh nyarengin tradisi magibung sane pinaka pahan budaya Bali sajeroning nyihnayang rasa pasikian tur maning rasa sagilik saguluk pasemetonan. Kaaptiang malarapan tradisi magibung puniki, sida sayan nincapang rasa karumaketan, utamanipun semeton Para Gotra Sentana Dalem Tarukan sakadi sane mungguh ring moto, "Seken menyama, menyama seken." Humas PGSDT nguningayang.